Tuaj los npawg Kub Nyuaj, los tsev, los zaum. Tuaj los mas npawg Tsav Toom, koj hu kuv tuaj no es koj muaj dab tsi yuav sab laj, ces koj yuav hu kuv maj cuag li na. Txij kuv hu koj tuaj no ces yeej muaj chaw sab laj xwb mas, koj cia los zaum, zaum rau wb mam li tham. Ua li los mas, kuv mam los. Ua cas muaj dab tsi yuav mus hu los maj cuag li na. Npawg, kuv hu koj tuaj no mas kuv muaj chaw sab laj rau koj tias kuv yuav yuav ib tug niam yau no vim rau lub sij hawm no yuav rov qab mus txog rau lub caij ntuj no yuav noj peb caug lawm mas kuv xav yuav ib tug niam yau no. Thiaj hu koj tuaj sab laj no seb koj puas muaj kev pom zoo hais li cas, puas yuav tawm tau ib lub zoo tswv yim rau kuv. Kuj xav yuav tiam sis mas niam loj los niam loj kuj tsis tso cai ces kuj tsis pom qab yuav ua lub tswv yim twg kuv thiaj li hu koj tuaj no, seb koj ho puas pab tau ib lub zoo tswv yim rau kuv no npawg. Ob npawg Tsav Toom los hais txog kev yuav niam yau no mas kuv kuj tsis tau muaj pab xub pab kas thiab, tab sis yog li cas los koj yuav yuav kom tau xwb no ces kuv yeej yuav pab nyam pab kom tau koj no mas. Seb koj ho mus nrhiav tau hluas nkauj rau qhov twg lawm koj kuj qhia kuv es kuv kuj pab tawm tswv yim rau koj. Twm yam mas kuv yuav pab tsis tau, tiam sis qhov mus pab koj zij mas kuv yuav pab tau. Hais txog ntawm koj tus niam loj mas, koj mam li tiv thaiv koj tus kheej xwb lauj, kuv mas kuv kuj tag tswv yim thiab lauj. Vim tias nej tom koj tsev ntawd muaj cuab yeej cuab tam ua noj haus tej khoom tawv tawv ntawd ntau heev mas kuv kuj ntshai txog tej ntawd, tsam ntsis khob wb thiab mas kuv kuj tsis tau luag yuav tuaj mus thaiv tej ntawd lawm. Ob npawg Kub Nyuaj, kuv tham tau ib tug Maiv Puv loj zoo nkauj nyob tim ntug zos tid, nyuam qhuav los tshiab no, kuv nyiam dhau lawm mas kuv thiaj tsis pom qab yuav ua cas, kuv thiaj li hu koj tuaj sab laj no, seb koj puas muaj lub tswv yim yuav pab tau kuv li cas. Xav kom koj mus hais kuv tus me niam loj es kom nws ho zoo siab es kom nws ho qhib siab es tso rau kuv yuav niam yau no, es lwm hnub ho txog koj thib no los koj muaj chaw sab laj li cas, koj muaj kev nyuaj siab li cas los koj kuj ho qhia kuv es kuv ho tuaj pab koj sab laj los as. Hu koj tuaj no ces yeej xav kom tawm tau ib lub zoo tswv yim rau kuv xwb tiag npawg. Koj hais puas yog niag Maiv Puv tim ntug zos nyuam qhuav los tshiab tid mas? Tus ko ces twb tseem yog kuv tug kuv niaj hmo tham thiab los mas, yog koj muab yuav lawm es kuv yuav ua cas mas? Kuv niaj hnub no ces kuv txoj sia nyob ntev ces twb vim yog muaj tus Maiv no los nyob tim ntug zos es kuv thiaj li nyob luag ntxhi li no xwb mas. Yog koj tseem muab yuav lawm thiab ces kuv tsis mus dai caj dab tuag xwb las, kuv yuav paub nyob na. Hais txog qhov koj yuav niam yau no mas kuv pom zoo, tiam sis yog koj ho mus yuav tus Maiv Puv no mas kuv yuav tsis pom zoo na npawg na, rau qhov tag lawm ne. Tus ntawd kuv ib leeg zov xwb ne, koj tseem yuav kiag thiab kuv yuav muaj chaw mus lawm na. Tsis pom zoo koj yuav na. Ua cas thaum kawg hu koj tuaj sab laj no tseem yog tuaj sib txeeb hluas nkauj xwb. Li no ces tsis zoo lauj, hu sab laj los tsis tau laj li koj ces tseb lauj. Lwm zaus muaj dab tsi wb mam li tham dua lauj. Twb cia siab tias hu koj tuaj no es koj yuav tuaj sab laj tau ib txoj me laj yuav pab tau kuv no. Thaum kawg tseem yuav sib txeeb hluas nkauj tseem yuav sib ntaus thiab ces tseb, lwm zaus mam sib tham dua lauj.